Бір заманда бар екен, бір заманда йоқ екен. Ач екенде тоқ екен, бар екенде йоқ екен. Бақчысарай шерінде бір Арсен Ақай бар екен. Ве қашарға достларын чағырып, ярдым олардан сора екен. Иса, тез кел, ярдым керек. Девамын бақыныз. Арсен! А! Гипсокартон башына! Кача евленеджен? Мен торын кормек эстейм. А бу евны хурмаганчик, келин біле қыдырмаджам. Болдырдым сен стройканда айнда. Айтмыс, Майыл, біз репымыз тойда хызмет этмеге истейк. Самолет, Москва, дугун хайтармалар ойнамага. Тойлар! Ага! Пам! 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 Балар, тимин оны. Вақыт келер, серді оны башына озы түші. Балар, бездірдік енді Арсеннің той аққында суалерне. Келіңіз бір лятифе сізге айтайым. Тазе, санки шане битайын птелері. Бір койде тентек бір оғлан яша екен. Сайғанда бір уч дорт сая еді. Екі рақамны ич айтып оламайды, ұнытайды. Келі түканған айта, беріңіз маңа учетмек, ама бір данесін бермеңіз. Селям алейкум, хызлар! Я не олды? Фатиме, жүзбірні сағырыз! Кімні сақылайсы санда? Кеті мұндан! Бабам башыны қопырачақ! Не олды, не қчырасы сөле? Бағырма... Не олды, балалар? Тимеңіз маңа! Тимеңіз маңа! Не яптым мен сізге? Ақсыны қапа! Қазларын түнге тұшар! Тоқтаныз, балалар, не яптым мен сізге? Абляс? Ақын екапа, көзірін түпке түші, сұлқанден лат етесіз. Сіз не шаха етесіз? Демек, бо! Инсан өскірлі көзлерінен менім қызыма бақа!
Ташлан сон зинданга. Джазасыны сон тапарым. Козым көрмесін. Яңы мұсафырымызге бір хош келді алғышлар олсын. Қырым татар зәклері. Вай, балалар, достларым, сіз мұнда екенсіз. Бұл насыл жағалар? Бұл еқсам розығырыш, қаны камер. Олян, ақай, ақай, түншілан. Бірінші сефер сені көреміз. Отыр, зинданға туштың әнді ағзын қапат. Бұ юхудыр. Мен шынде юхлайым. Весіз мені юхымны қараманлары оласыз. Ханы чим-чимле мені? Япмаса оле, асқалдың етні кеметтен айырмаға. Су беріңіз маға. Сәлем алейкум. Яңы мұсафырымызге бір хош келді алғышлар олсын. Су беріңіз маға. Достым, мұна. Вай. Зинданда қайдан су таптыңыз сіз? Бұ құман пек файдалы ши. Қандай істесең суыны кечірмем үлкен. Ма, достым. Сау. Есенде насыл статья? Статья? Анламадым, әфінді сені айтасын. Сені не үшін қапаттылар? Мен тойда... Керек олмаған түркі ерладым. Амада қайделеріңіз бар. Айтма. Қырым татар зеклері! Я бұ кім? Бұ... Мұстафа Тугун. Достларым... Достларым, сіз менім қанатларым. Бірлікте біз олайық. Бірлікте біз олайық, бөлінмек бізге ясақ. Күзел. Достларым. Бұ ханымны... Чешме янында көрдім. Бұ Султан Омар арқадашы? Йоқ. Бұ Майя ханым Анафиева, Қырымда Намқазан хан ойынжы. Мен аңладым. Демек, мен бұ ханымның талебесін чешме янында көрдім. Ве о Султанны қызы ола. Вай. Ама керчек айтсам балар. Оле бір дүлбер қыз. Білесіз, мен оны көргенде, мені үрегімде тахикардия пейді ола. Тахикардия? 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 Үрегім санкім стоп қайтарма ойна башлай. Достлар, аңнашылды. Бұ зинданда ашық бір юрек пейда олды. Севіндің ярама, Севдім сені, назлы мелек. Сені көрсем, түтре юрек. Ұчам! Не олды, Фатме Шарфе? Ойлы яқшы оғылан. Ойлы ашық юреки бар.
Ойле татлы сесы, білесіңіз ме? Олаф әткенде, менің юрегімде тахикардия пейда олды. Тахикардия? Тахикардия, юрегім сан кестіп қайтарма, ойнап башлады. Фатма Шерфе, сен севендан, қызым. Буя болған, сен тіктін. Буя болған, оға бағышла жасын. Сауын, сөзем. Фатиме. Арсен. Арсен, будем дандан хачип эвхур. Я бы занда бирабир яшо джамыз. Буялух сана, мяну озым тыктым. Хэбэшчика. Яки бенги гармучин чесенеса, эвым бар еды, келин йох еды. Шинде келин бар, эвым йох. Балар, балар, турыныз. Уяныңыз, балар. Султанны хызы мені севе. О, мені сечіп алды. Улян, Акай, сен нас юқы көрдің, отырсамын да? Отыр. Нас лятифелер бізге айтасын? Отыр. Шақалы лятифе істесен айтмайсын ма? Менде оле бір тазе лятифе бар. Оле бір тазе санки Сыдыка Битайын масалы. Дыңлеңіз бала. Бір койде тентек бір оғлан яша екен. Он сайма білмейді. Екі рақамны әрдайым ұныта еді. Келе түкенға отмек алмаға. Айта, беріңіз маңа үч отмек, ама... Ама бұрда несіні бермеңіз? Білер екенсін. Вай, озы не келді? Шынды кележем. Я бұл керпіш тұрсын мы? Ее. Арам, арам. Машала, машала. Ойле ешкір адамсыз. Келініз хысметлі. Эх, келін да йоқ. Вай, бағы жынысу алереме. Мына менім телефон бағым. Эр 2 саат алыңызны мана WhatsApp-қа хабер етіңіз. Яқшым? Яқшы. Сау олыңыз. Оо, одан соң ойле бір той олды. Мен де анда бардым. Қайтарма ойнадым, бал шербет іштім. Миықлардан ақты, ама ағзыма тушмеді. Масалның соңы бода келе, соңында есе нетиже. Сен қыдырма севгіні. О, озы сені тапар. Вақыт келсе, санки керпіч мердвенден келіп, сені тамам башыңа ұрар. Я в итоге фугин размешал с гипсом и просто пораньше шкурить начал. Келим блеха дармаджа. Ну что теперь сделаешь? А именно, его фраза. 3-4, поехали. А что мне делать? Кирпич на голову побил. Ты должен остановиться, не смеяться. Да? Вай, оза не кельды. Нет, нет, стоп. А чё? Какой, не с таким. Вай, ты удивилась, ты кайфанула, Ани. Крадамсы, скельнус, хасметлёсун. Ой, блин, ё-моё, блин.
Айда не де уса, меним карточка. Ты можешь съедать слова, алло. Еще раз, Амин, давай. Келинэнэс хасметле, все, без всяких хас-хас. Ирышкирадамсыз. Пекышкирадамсыз. Пекышкирадамсыз, келинэнэс хасметле. Машала-машала, эрышкирадамсыз. Пекышкирадамсыз. Эрышкирадамсыз. Пек. Да и чё я? Пек ишкир адамсыз. Пек это очень. Хорошо. А он знал? Вот сапха. WhatsApp. Вот она вот так вот солхат говорит. Банкетный зал солхат. Эр экисат, алнзну, вот сапха. А как говорить? Вот сапха. А как говорить? Ким на сахвай санда? Кида мандан, баба пошла кубаряча. Кедыңыз мұндан, бабам башыны қыбырачақ. Эй, тимеңіз маға. Әскерлеріңіз сычқа қаке. Тимеңіз маға, не алды? Эй, ұлан, не алды сан? Тәйкірде, Юриге, стоп, қайтарма. Юриге, санки, стоп, қайтарма. Блин, я что забываю эти слова? Тахикардия. Давай, все, дождь. Ты можешь чуть неправдоподобно чуть сделать? Страшно. Су, Барт, су, верно смага? Селям алейкум, ты же сказал, не надо говорить. 3, 4, 5. Су. Ты, давай. Бу, Мустафа Токон. Олма какая-то. Мен тойда керек олмаған түркі ерладым. Ну извинись и домой пойдешь. Да, спасибо. Уже извинялся 5 раз. Бу, я влух сана. Капец. Бу, я влух сана. Мен нозын тұқтым. Ты поняла меня? Ты кто? Это ты засунула? Ты кто? Это ты шила? Я поняла.